Hello, ladies and gentlemen. Welcome to Connect's YouTube channel. Lelo ndikutengerani zimene Alexis Kamangira wayankhula mosabisa mmene boma lifuna libere ndalama zosachepera 54 billion mmene ku judiciary akupangira kuzembetsa zinthu maina enaso atchulidwaso mu list ya anthu amene ndi majaji kapena amene ali maloya ku judiciary amene akusokoneza chilungamo Malawi komanso mmene yeyu wapemphera Malawi tonse kuti tigwirane manja kuti tithane nazo zimenezi komanso wanenetsa kunena kuti anthu amenewa majaji maloya komanso akuluakulu ena atuluka mamina chifukwa chakuti sakugona tulo iyayi ndi nkhani ngati zimenezi komanso akuti kwatulukanso maloya amene akufuna kuti athane ndi chidudwe menewu uyo Alexis mumvere nokha. So that's why also I'll try actually to be just 30 minutes of conversation. The reason is that I did share an agenda, but I'm not going to go through that agenda because there are some things that with my lawyers, it might be sensitive to talk about those things. So let me start by first thing on that. The first thing is that I want to update you Malawians who are responsible for this cause. So this cause is not Alexius' cause, it's your cause. I think that's a very critical thing, and that's the most important thing, how we're going to count the Facebook war that has begun. So what you must know is that the corrupt system has put in its own people on Facebook because they have known that they were not going to silence our movement. They are not going to silence the fight against corruption on Facebook. They don't have access. They can't arrest me. Even if they want, they cannot arrest me. Now they've abanga create abeza antwao paja live at makanji abanga abeza antwao amene aza kanga tatu sindikuthandaza kuti wina aliyense amene atayankhule zinthu kakufunsa mafunso kutifunsa mafunso komanso kuti challenge ndi kuti ameneyo ndi otumidwa tiye timvane pamenepo pa anthu ena amene atifunse mafunso kuti nawonso akufuna kumvetsa bwino zinthu ndipo ife tizikhala ndi chidwi choti tiyankhe nthawi zina mwina tiziyankha mwina ena samakondwera nazo kuti mukulimbana nawo bwanji anthu amene monga zalero mwaona zina ndi zina zimene tayankhapo koma chimene imafuna kutambasula pamenepa nchonena kunena kuti dziko limene umbuli umatengedwa ngati ndi za nzeru ngati kuti anthu amatha kupeza kuti zinthu zopepera anthu akuzivomereza komanso dziko limene mwina anthu ambiri akanitsi so issue ndiyoti sikuti ndi vuto ndila Malawi vuto ndila atsogoleri anapanga create environment kapena kuti onetsetsa kunena kuti anthu asamakhale ndi information anthu akhale kuti sakumvetsa bwino zinthu anthu asakhale ndi kuthekera kumvetsa bwino zinthu choncho citizen yathu anthu ambiri alibe information samayipeza choncho so kamvesedwe ka zinthu kamatha kukhala kovuta so zinthu zotere zimakhala kuti munthu akayankhula china chilichonse kayankhula chopusa chotani amakhala ndi anthu amampanga support so what we do sometimes tikakhala kuti tikupanga engage anthu amene mwina mukuona kuti amene munthu loya wabwinobwino chomalimbirana ndi anthu awa nchani sikuti tikulimbana nawo tikufuna kuti tipulumutse anthu ena amene mwina munthu mmodzi akayankhula amaona ngati iyeyo zimene akuyankhula zonzona andi sikuti ndizokakamiza anthu andi ufulu oganiza maganizidwe amene aganizidwira chifukwa tiziwe kunena kuti anthu amene akuononga dziko lathu la Malawi ndi anthu ophunzira bwino ndipo ndi anthu amene aphunzira masukulu abwino kuposanso mwina ambiri mwa ife so nthawi zambiri timapanga ndamayiso anthu akumudzi timaona ngati anthu akumudzi nzeru zakumudzi sizingathandize pamene kumudzi kuja ndi kumene kuli kumvetsa bwino kuti moyo timatani umunthu wambiri mwina anthu akutawuniso umatichepera nthawi zina timayiwala mmene tachokera ndimafuna kungokambapo kunena kuti tikamayankha makomenti komanso zina ndi zina tikamayankhulana engagement ija ndiyofunikira chifukwa imatsegulanso anthu ena maso nthawi zina timaoneka ngati kutaya nthawi koma ayi ndithu
ntchito yake ndi imeneyo ya Facebook. Then makamba kunena kuti apanga create anthu osiyanasiyana, ena zigoba, ena mwina atakhala ma influencer amene maziwa kale azibwera ndithu, koma muziwaona mfundo zawo imene akukambira kuti mfundo izi sizopanga chani, sizomanga ayi, mfundo izi sizomanga Malawi. So we should be looking at even munthu akamapanga upozi, it's not a problem. In fact, anthu amene amasusa amathandizanso kunena kuti tiziganiza bwino, chifukwa munthu suwako umapezeka pena pake kuti mwina waperewedwa, munthu uja akasusa umatha kuzikonzana, then mafuna kusimika pamene mwina atazona kuti amangofuna ambali yawo yokha. Ine moyo mwanga komanso chiyambireni pa Facebook, you can check, I joined Facebook in 2018 December. Ine sinapemphepo ma press team, and anthu amene mwandisatira ambiri mwina pa Facebook numbers, koma sinonse amene muli pa Facebook. Anthu amene mwandisatira ambiri sali pa Facebook, and anthu amene akupanga zinthu zambiri mbiri pa ground sali pa Facebook. Now nkhani yoyambirira izo zinali yambakata kapena kuti zinali moni ndine jake timango yamba kucheza naye, koma nkhani yeniyeni ndiyonena kuti munthu ne ndili ku court. Justice Ken Manda anandisumira, kunisumira kwawo kunena kuti ndina mayankhula zinthu zimene zimayipisira mbiri, nde ndimafuna kuti mwina anthu ayiwala ikatha live ndi panga post pa Facebook page either today or tomorrow, zitengera kuti what is my next activity, kuti kodi ndini meeting so ina tikamaliza live iyi ndigawa zimene anasuma kuti mfundo zawo ndizotani. Koma mwachidule akunena kuti zimene ndimayankhula ine zimapezeka kuti zikuwapanga zikuwaonongera mbiri, kumadaba kuti mbiri yake itiyo yomwe tikuwaonongerayo fande ife zimene tikupeza ndizokuti tikumaopaso kuti anthu amamasuka chonchi pa dziko pano, anthu amafika pa level iyi zimene sitimaziziwaso zimene timayankhula. Nde analemba kunena kuti kumapeto kwake afuna kuti tiapepese tisiye zimene tikufuna tikuyankhulazi, komanso tizapepese ndi 250 million. Inetu ndimafuna kunena kuti mlandu umenewo titirede, and pakali pano tini maloya 6 amene actually 8. How can I be forgetting my lawyers? I am undermining how people are valuing this cause. 8 lawyers have voluntarily offered themselves, not today, they have been working from the time that this issue started. Mene mabwera ku demand letter icha mwina munangoona Caprice suka aja suti nimapanga Caprice suka aja ndilibe na nitaponda mwala nayi ndi anthu atanduza kuti amenewo musaope bwana tikutetezani, ndipo anthu amene akagwira ntchito they are still doing this work behind doors because of certain reasons, but there will be a time malawyers achatukira. Ndikufotokozeraniso kuti lawyer wina timkhala tikumulengeza pompano amene atakhale ngati atatsogolere gulu limene, nde pamene mutaziwe kuti kodi ntchito ndi ya Malawi onse, ntchito si Kamangira. This issue is not about Alexis Kamangira, this issue is about Malawi. Nde muona lawyer amene atatiyimirire atatisogolere. Mafunanso kunena kuti apapa pakadali panopa zinthu zimene zikuchitika ndizonena kuti titalandira chibaluwa chawo komanso chiletso chondilesa kuyankhula chija chimene chinali cholakwika, chifukwa chonenazo kuti chiletso chija chimandilesa kuyankhula pamenenso pempho lawo limene likupita ku court lomwe lomaliza atakhala kuti awina mlanduwo uzakhala kuti andilesa kuyankhula apart from kuapepesa. So injunction imene imakhala kuti kapena chiletso imene imakhala temporary remedy simayenera kupereka chichani solution imene the substantive issue is going to be dealing with. Nde pamene mungaziwe chifukwa chimene maloya awo ajaji anachoka kuti amakhala ku Blantyre, kundisiyaso ine kuti ndimakhala ku Blantyre, kuasiyaso maloya anga kuti amakhala ku Blantyre, aliyense amene ali involved in mukesi imene iyi amakhala ku Blantyre.
koma anapita kuchani kodi ku Lilongwe. Zifukwa zake nzomwezi kuti akusatira anzawo okuba aziphuphu achinyengo asatana amene akuphwanya malamulo a dziko la Malawi. Kesi imeneyi ife tapanga file defense iso ndizayipanga share kuti taziteteza kunena ino kodi mukuti chani ndeta auza kunena kuti mfundo zathu muziona sitifuna kuti tizitambasule pano muziona zimakalatazi. Maloya amene agwira ntchito yooneka komanso panopa tapanganso file pompano application pempho lonena kuti court limene likuzenga mlandu umene ulisiye mlandu upite ku Blantyre, mlandu imene tizikapanga ndi apereka judge siku la court ndi mlandu wanga wapasidwa siku loyambirira limene tipita ku Lilongwe kumene tizakatani kuti tikakapemphe. Koma chifukwa mwina cha security chifukwa pakati panina zanena zonena chitetezo changa sichili safe kuchankwe kapena ku still school timayankhula kuti safety still safe. Nditawuzitengera kuti anthu amene akutilangiza pa nkhani ya chitetezo atiuza zotani, koma ndithakupezeka kuti sindikapezeka koma maloya anga akapezeka koma zioneka amene ndaneneramo. Chofunikira ndi moyo, tikuyenera kuti tikhale moyo, so zimene tikupanga zizimenya ndipo sitiaopa anthu amenewa komanso sikuti tikuzipanga expose. You don't expose yourself because anthu amenewa ndoyipa ndithu. Koma akayesera zawozo they will meet akumana ndi anthu oyipa kuposa iwo amene amazonera kuipamo. Chifukwa chonenazo kuti mukaonesesa mmene zimakhalira za corruptions mukuona kwathu komanso mukafukufuku anthu amene amapanga za chitetezo aonanena kuti anthuwa sometimes amatha kupanga zinthu zonena kuti tonse tiluze kapena kungonena kuti basi yalakwa. So ife sitalola kuti ije lakwireso, ife yalakwira iwo basi andapapa nkhaniso palibenso kubweza moto ndi ipondeni fada basi, ndipo Amalawi ipondeni apapa nkhani yayikulu. Pamene ife tikumenya mukhoti mwina zina simatha kupanga chifukwa choti ndili mukhoti nde iniyo ndi udindo wanu Amalawi kunena kuti muiponde. Yetu ndithu ndikuona ena aboma ajoina pompa ndikunena iniyo kubomako kuti muziwe kunena kuti chinenso chimakhala ndi nthawi, ndipo ino nthawi yanu imene mwina mwapasidwa mpata unena kuti muthandizire ntchito imene yothana ndi Katangale ku judiciary ngati nkhondo yoyambirira. Koma tikathana ndi judiciary nkhondoyi ilo apita paliponse, koma judiciary ndiye mutu wa zinyengo zimene zimachitika ku court. So mlandu umenewo ndikapereka tsikulo ndigawa kuti muziwe kuti tsikulo ndililo, koma chachikulu nchonena kunena kuti ifeyo ndi anthu onena kuti siya violence. And I've never, even when I was at college, even tikupanga za academic freedom, tikupanga za fees itani itike komanso maso ichikwere amene akukumbukira bwinobwino. Violence has never been a philosophy that I subscribe to. So we want peace and we want support, yes, but support that will change the system and not turn us into evil people. So if it's sasanduke so anthu opanga zophwanya malamulo ifwa majaji akuphwanya malamulo, otherwise if we have to follow the law. That's why even up to now tikumapita ku court ifwa or kusatira kwa ineyo. The other thing was just going to ignore them because they are the same courts and all that, but we recognize that anthu okubawa ndi ochepa mu judiciary. Mwina ndika 20% ka 30% basi majority ndi anthu abwino. So kesi ipitirira choncho mu December mu kumayambiro muyiona notice yo tigawa pamene anthu ena akamba zambiri kuti palibe chimene chikuchitika muzingomvetsera ameneyo chifukwa kuti alibe chochita komanso ena mwina basi anthu amakhala kuti adya simuziwa adya chani akhuta chani, so you have to accommodate, and that's why use Facebook because timafuna kuti wina aliyense timpange accommodate. It's access to all. Everyone should have access, easy access. Obviously we are letting out a lot of people that are not on Facebook, a lot of people that cannot afford airtime, and a lot of people many alibe mafoni amene mwina inafiti ndima we will find ways. And the next agenda I'll talk about that, how we reaching out to the masses, the ground,
on the ground and the strategy, how people have organized themselves to the point where I have been shocked, I've been impressed. Before I go to the next agenda, I had shared that God had done something amazing yesterday for me. So I think some of you might know that ndinaziyambisa mavuto opanga PhD. PhD imeneyi ndimayenera kuzayamba mu November 2023, koma ndinapeza kuti chifukwa cha mavuto ena aza umoyo wanga sinayambe, ndinapempha kuti ndiyambebe. Kenako school inafika nikuona mwene ifeyo tinakukonzerani kuti muyambe, pana nayamba pa 1 March. Pa 1 March kunayamba ndi zina zambiri zopanga, so sinayambe kwenikweni. So ndinapeza kuti chaka changa chayamba pa 1 March. So mwachidule dzulo ndimayina kupanga submit zina zake zimene zinali zazikulu, koma chifukwa cha nkhondo iyi imene imatenga nthawi almost every hour of my time, and I'm not complaining, ndingofuna kuti muziwe napeza kuti mwina pana zinthu zimene sizinali zokuti umaziziwa kuti ineyo ndikati ndalemba ndimakhala kuti zikuoneka choncho, ndipo sizimaoneka choncho. So zinapezeka kuti nalemba kuti napempha ma professors anga kuti ndipange submit Sunday tomorrow. Email imene anandiyankha, I didn't believe it. Iwo akundiuza kuti no, iweyo utopanga mu December, andipasa tsiku lina mu December, zomwe zandisangalatsa kwambiri, zandionesa ukulu wa Mulungu, chifukwa chonena kunena kuti munthu ukamapanga zinthu umayenera kuti uzipanga za mtima wako wonse, osamapanga zinthu mwa hafu. Ndichifukwa yake izizi za corruption tikuzipanga ndi mtima wonse. Ndichifukwa yake sitikupempha Malawi nonsenu kuti pamene painu pano aliyense azimenya nkhondo yake pa WhatsApp panu, pa Facebook panu, aliyense azimenya mwayekha, aliyense akhale msilikali omenya kunena kuti nkhondo imeneyi tikwanitse, chifukwa si ya munthu mmodzi, ndi atonsefe. China chimene mafuna kunena nchonena kuti izizi zandionesa kunena kuti when you're doing God's work, God does your work, and ineyo mene ndapulumutsidwira munjira zambirimbiri, even mpaka napano pakuti tikukambirana nkhani iyi, zaonesa kunena kuti God is with us and God is going to be with us, Emmanuel as it were, So just to have to encourage someone as well that nthawi zina zimaoneka ngati kuti uli wekha koma ayi amakhala kuti uli naye. Nde I think that at this juncture it's better to be alone with God than to be with everyone without God. Very important kuti ndikwabwino ukhale pawekha koma ndi Mulungu, kusiyana ndi kuti ukhale ndi chigulu, dziko lonse zikutamandira likhale ndi iweyo koma wopanda Mulungu. Izi zinzofunikira kwambiri. Agenda number 2, so ndashipanga share the miracle of God that has shown me his face and all that yesterday, so my school doesn't know kuti I'm in this, I'll call it mess. In this mess, I haven't informed them. The reason is kuti I wanted to show my value guy. Aone kunena kuti nzeru zanga nzotani, ndifuna ndalembe fundo zazimene research imene ndikupanga, ndakhala ndikupanga yokhuza access to justice for people with psychosocial disability, which is my area of expertise actually, and I'm looking ndikuyang'ana malamulo a Malawi pa nkhani yokhuza chilungamo kwa anthu amene amatengedwa kuti ali ndi ulumali wa maganizidwe, kuti akapita ku khoti kuja zimayenda bwanji, how do we treat them, kuti timatenga ngati anthu. Ndi zimene zozo zimene zili ngati mfundo zikuluzikulu. Ndikufuna kuyuza umunthu concept kuti ndipange agi kunena kuti itha kugwiritsidwa ntchito kukonza. So ndikubweretsa maganizidwe au Malawi mu conversation ya ufulu wa anthu aulumali pa dziko lonse lapansi. So that's my research, my PhD research. So I'm doing a PhD in law, just to put it out there. Now, the second agenda point or agenda item that I wanted to share with everyone is nkhani yokhuza Judicial Service Commission. So mukaona a Judicial Service Commission sindipita patali choyambirira nchonena kuti anthu amene aja kunena kuti they have been underwhelmed. It's been underwhelming in terms of evidence. Mwina funso nkumafunsa kuti underwhelming to whose standards?
whose standards are those and what were their standards? Amapanga expect jani, by where did they get that expectation from? And in under women, kodi palibe number, how many complaints have they received? So my point is that zomwe mukuona zimene akuyankhula Judicial Service Commission, chimene akuyankhula iwo aja ndichonena kuti akufuna kukugwetsani uletsi Amalawi, kuonesa kuti iye Amalawi angu lubaluba palibe bonkhani. Don't do that mistake. Musapange fall into the trap yomwe akufuna kupanga iwo aja yoonesa unena kuti palibepo umboni ndingokuzani chinthu chimodzi lero ndimafuna ndingoying'alula umboni sidapasa pa Facebook kapena kuti a Judicial Service Commission ndilemba complaint and ndipereka ikakonzeka. I will not be pressured and demanded or whatever. Tilemba komanso tipeza njira yonena kuti zapange complaint. Umboni ndi osayamba komano chifukwa cha kesi nakamba agenda yoyamba kuti ndi mukhoti anthu enawo akupanga comment aja sakuziwa kuti judica ndiye musatengere kwambiri. So because of kupanga kesi pali umboni wina umene uli important kuti ndofunika kuti tutuse pokhapokha pamene tukalowa mu court, chifukwa chonena zoti chinthu chachikapita pa court chimakhala kuti chasanduka court record, so it becomes difficult for people to mess up or to grade. So mukaona ndikubwezereni mbuyo panazatuluka kalata ya amati concerned citizens. We don't know who these concerned citizens are. Up to now we haven't heard anything from them, but mukakumbukira kalata imeneyi makamba za umboni kuti amene wapereka umboni wana makamba zoti ndinopenga ndapenga misala as if anthu amene mwina ali ndi mental disability sangayankhulepo pa zinthu. Fwa ineyo ndanena kale kuti zimene ndimapanga ndimawerenga komanso research imene ndikupanga ndi ya ufulu komanso access to justice kapena kuti chilungamo, kuti anthu azitha kufikira chilungamo kutengera ndi Constitution of Malawi, access to justice and non-discriminatory rules. Aliyense amayenera kuti pamene akufuna alandire chilungamo. Section 41 ya Constitution, Section 46 ya effective remedy, komanso tikapitanso more pa makamba za non-discrimination clause yomwe tinayo mu Constitution yathu. Ufulu uli ndi wina aliyense, koma ni makamba unena kuti ma concerned citizens anachilimika kwambiri ponena kuti tiperekere umboni. Amanena kuti umboni tusakubweresa motero. So a Judicial Service Commission akuyankhulaso muzichewa motero. Chimene chochitika ndichonena kuti a Judicial Service Commission ali m'manja mwazigawenga, ali m'manja ndo oti akutumidwa ndi anthu ali kumtundako achina Chikopa, Chief Justice, Deputy Chief Justice Chikopa. Mwinaso Chief Justice, for Chief Justice has been watching this happening. Yes, His Lordship Nzikamanda has been smiling at corruption, has been dining with the devil, and sanatuuze kunena kuti mpaka napano sanapange dikira interest yake kuti zaka zonsezi pamene anthu amandandaula Ken Manda. Actually Ken Manda ni bale wake, imeneyo ndi issue yayikulu. In fact Justice Nzikamanda or His Lordship akwenaso naye afufuzidwe kuti chifukwa chani that Chief Justice samanena kuti he's conflicted on Justice Ken Manda, and furthermore on all the complaints he received, why didn't he do it. Ndapeza information yonena kunena kuti nkhani ya William Bilderberg, Chief Justice atasokhala kuti not atakhala aliko implicated, pali evidence yokwanira bwino. Anapangidwa ofa ndalama, of course ndalama sanalandire, koma anapanga action yomwe imathandizira kunena kuti Bilderberg atuluke, and it is information yambiri. And that Bilderberg, okay, so ladies and gentlemen, mene ndimayamba nkhani ya Justice Ken Manda, I had only circumstantial evidence. Siku loyambirira, mene ndinalemba kuti munthu ndi wa corruption, but I knew that ndi wa corruption. Circumstantial evidence asakunamize maloya kuti Alexius uja alibe umboni. Circumstantial evidence was enough to convict anyone, including someone who has been found involved in corrupt practices. I mean, there are people on the death row that are napangidwa kuti akaphedwe just because of circumstantial evidence. They could branch corruption imene machitika mwanseri. People do corruption kumbali kumene, so circumstantial evidence was enough. But because of coming out to the public,
a lot of people have come with information, too much information. I'm just telling you how busy I have been, how busy it has been for me. It's because there's just been too much coming out in terms of what's going on. So I can give you an example. William Bilderberg, amene mumuziwa ndi mzungu amene anabweretsa $20 million Malawi zimene samazifotokoza, and pakati wasauka kwambiri fanthu anamudyerajera maloya ena amalanda 2 billion, machani ena drama inalowa 960 million. We know ena amalanda 500 million. We know everyone that is amene anagawana, anapanga committee amene ankapanga lead malemu aja mukwaziwa malemu amene wani na malemu amene amakhala involved in these zonse zolakwika za ku judiciary anali mu committee imene and all that. Now pakati paso William Bilderberg wakhala kugulisa katundu wake amene anagula ndi ndalama zokuba, nawo ndalama zija zamuthera wagawagawa ndi anagulisana katundu uja, and amene akugula tikuwaziwa. We calling on fear to be following William Bilderberg in terms of his transactions. Anagula ngati zimene anthu okubaiti zimachita kuoneka. Munthu wagula galimoto mtango ganizani niyo 2 months 3 months ago wagula 500 million galimoto. 3 months later azigulisa 250 million. Pani chilungamo zimangooneka kuti zinthu zinzakuba basi. Zokuba ndi amene akugulawo tikuwaziwa, ndi amene so ena amene anamugulisa yeyo. So they are making 100% profit after 3 months over the same vehicles. Like it's like ndalama zongogawana basi, it's like munthu yo anakupasani half ya ndalama just for kungoyuza galimoto ngati for hire. Nanga 2 months amweni magalimoto ake tu ni magalimoto, si magalimoto timawaona hayi. Ma X6 machani ndi magalimoto odula. Anyway, za William Bilderberg zimenezo kuma panachulukanso information imene tikuifufuza yonena kuti big man, munthu wamkulu anakumana naye. Munthu wamkulu nde sindichula kuti munthu wamkulu amene ndani, koma inu mukuziwa bwino kuti munthu wamkulu ndi ndani. So corruption ku Malawi yafika pa level ina. Ndimafuna kunena kuti umboni ulipo. Chimene ndimafuna kuti ndimanena kuti ndingalola sina za William Bilderberg. Za umboni wa William aliyesa akuuzi pali anthu ambiri amene akuuziwa. Komano William uyuyu ndionena kuti tikuyenera kuti tisalole kunena kuti athawe kapena abwerese ndalama zina. Palinso ndalama zina zakuba zimene akuyesa kuti azibwerese, and ndifake anakumana ni munthu wamkulu. Chifukwa kuti mukuziwa nthawi ya pamene tikudikira zisankho anthu akufuna apeze ndalama, akupeza njira ina yonse. Ndifake kusogolo kuti kamba za corruption imene ikuchitika pakali pano. Koma ndimafuna kunena kuti Mungu afusa Judicial Service Commission kuti angwapanga lifestyle audit, achikopa apange lifestyle audit, andani amadise JA senior counsel amadise anthu amachita kunena kuti koma ndetu ani manyumba kaya kuti 20-30 ife tikuziwa manyumba amene ali nawo koma anthu samanena ena ndi tikufufuzabe. Mungu apanga lifestyle audit. Those guys just audit their lifestyle. Achina mandawa they live a lifestyle yodabwisa. Pali majaji ambiri amene amamwa mowa omwe 20 years old every day. Very expensive alcohol, whiskey odula. They can't afford as a judge. The dramas zimene amalandira and zimene akhakulandira. Okay, the evidence to the criminality in Malawi is on the face of it, because anthuwa ngati mene zinalili nthawi imeneyo boma la DPP 2019 sili mayembekeza kuti tingatuluke. So matama kapena kuti kudumpha kumene amapanga even imene mwina zinthu zimayendesedwa madaboti to the impunity to this level. So majaji waso pali zinthu zimene amapanga zambirimbiri on record, and zinthu zimene alisa akuziwa zomwe munthu wa mzeru zake sangamanene kuti umboni palibepo. Udaba kuti munthu chilipo chimene akudalira kuti mwina mwake ndi beneficiary kapena kuti basi akufuna kusokoneza zinthuzi. Point imene timafuna kubwera tisanakambe za the next agenda item imene tifuna kukamba za zinyengo zomwe zikuchitika pakali pano zimene tikuyenaso zipanga. Ndionena kuti tayamba information imene I'm following on,
yonena kuti a secretary a Judicial Service Commission anali pa interdiction. Sikudziwa kuti interdiction inayenda bwanji, koma kuti amagulisa malo motani kodi mokuba mopereka kwa anthu mwachinyengo, ndipo akuti she was on interdiction. So information imeneyo yandipeza lero lomwe, so I need to send my boys and girls on the ground kuti athamangise mafile, tikhali ndi information tisunge ife kuti so munthu amene munena kuti atisogolere fa secretary wa Judicial Service Commission is very critical. I'm demanding the Judicial Service Commission to tell us how many complaints they have received. They shouldn't tell us who, just tell us how many complaints they have received and go on. And the Judicial Service Commission has said kuti yaonjezera nthawi. So we wrote a letter as a team to the Judicial Service Commission kuti aonjezere nthawi, apereke ma platform ena ngati email, komanso mwina phone number kuti anthu atha kuimba, komanso phone number kuti anthu atha kutumiza through WhatsApp, because amene ni ma platform amene anthu ambiri akuyuzaso. Munthu sungamachoke kwa makanjira kaya kwa Katuli kaya ku Chitipa kaya ku Nsanje uko basi kumapita ku Lilongwe ku Capitol Hill kaya kumapita ku Lilongwe town wards ku city center kuti ukapereka complaint. Ndizoganizira. So tikaona chikalata chawo cha press release yomwe anapanga Judicial Commission tinanena kuti izizi mukanizira simufuna kuti mulandire, ndero akubwera kutamikano underwhelming. You are the ones that are underwhelming in your actions in terms of fulfilling your obligations under the Constitution. Zimene zikuchitikazi, it's not a favor. Anthu wasuda utipangira favor upanga investigation. Amalawi tisalole kunena kuti atipangira kuti it's a privilege. They are doing us a privilege to investigate this issue, and we are not supposed to investigate. The other thing that I want to say is this: the Judicial Service Commission is a kind of duty kutuza kuti fail tindu dindo banga investigate. If fail titaunena kuti pane chitika ichi inuyo mugena banga investigate, they have the obligation to investigate. That's why I'm saying kuti they can just do this is just one example. A life audit of these judges over the last 1 year, 2 years. There's a lot of information. There's a lot of data that can reveal how corrupt these people are. Dantuguba sigawenga. Anyway, point imene mafuna kubwera mkukamba ina ndionena unena kuti tikama nena kuti tikulimbana ndi ziphuphu za ku judiciary ena akumathamangira unena kuti focus kapena chanchani china chilichonse chimene chikuchitika mwachidule mwake, china chilichonse chimene chikuchitika kamene chikunenedwa ndichokhuza ndi nkhani imeneyi ya corruption in the judiciary. Kamuona kuti upanga joke ya munthu ina, sometimes even in the jokes there are some things that we're trying to do. Ena ake tikachula sikuti tikupanga divert kapena tikupanga attack ena aliwonse. Okay, pali ka statement ngena kuti Kamangira angopanga attack wina aliyese. Okay, how many people are in Malawi? 20 million and above. How many names have I mentioned? Sana kwani ngakhale 20. So when people say I'm attacking everyone, it's a narrative, eh? Imene mabangida create. And then people, so we say kunena kuti it's a system. Malawi waola chancha ndizoona Malawi waola. Koma amene aolesa Malawi siwina aliyense ndi anthu oti samakwana ngakhale 20,000. Anthu amene aolesa tu Malawi. Now the critical people now samakwana ngakhale 100. The critical people, and they are kufika kuma 100 ewo chifukwa choti my evil servants. So I don't want to call them good civil servants. The evil servants are very critical in the corruption, and my evil servants, I mean, they are the top-notch civil servants. Chifukwa chani, my civil servants are very critical. My president amachoka, amapita ena, timachosa my president, tisankawina, koma my civil servants amakhalirabe. So corruption imasipanga siege ndi my civil servants. That's why corruption ya judiciary ndiopsa kwambiri ifa anthu aja amakhazikika kumene kuchako. Not only the supporting staff, not only the in courts, the civil servants in the judiciary, but the judges who are politically appointed by the president appointments, as it were. So, kani ndionena kunena kuti pakadali pano pakuchitika corruption ina. So agenda number 3 yomaliza ndikuyang'ana nthawi kuti bene napangira promise kuti satenge nthawi yayitali. Pakadali pano as we speak, the Attorney General
Thabo Chaka Nyirenda is at the heart of stealing as much as he can for himself, for the party that he is representing. So the Attorney General is a principal advisor. Ama ina kumabanga advisor ama amu kwa boma kwa winales ama timi ndi lawyer watu Malawi tonse. So this is what we must be aware of. Ndi lawyer wa Malawi. Kumano over the years, my lawyer, my Attorney General, and say Thabo Oka. That's why we are not attacking Thabo as an individual, but we are addressing the office of the Attorney General. Kuti yakhali kuti panga fail, and this time around pamene tikumpanga nkhondo ya judiciary tipange tiziwenso kunena kuti one of the enabling office ya zinyengo za judiciary, the office of the Attorney General. So as you see, there have been a number of payouts. They are doing settlements. So it's majitika mwajidui boma kesi ya 54 billion yimwe mwamva yukambiba boma likuli lufuna kugula fertilizer wotsika mtengo chomwe amapanga amayuza company ya fake or company yokuti apanga create okhaokha company ija imapereka ma conditions ode agwire nawo ntchito akapereka ma conditions aja boma lija amene aku boma lapeza agent ngati monga mwankhani kesi boma linapeza agent uja amapeza kuti wapanga waphwanya gawo lina logwirizana koma zimakhaso zoti sikuti nzokuti chanchani kenako mapeza kuti boma lija lasumiridwa kapena kuti boma lasumiridwa koma ngati nkhani imene tikunenayi zitheka bwanji kuti boma lisumiridwe pa nkhani yonena kuti boma linapeza munthu. So ine ndikufuna kugula galimoto ku Dubai kapena kuti tingoti ku China ndiye ndapeza munthu wina kuti iweyo tandigulire ku China ako ndikumpasa ndalama zokwanira ndampasa 100 kwacha tandigulire galimoto munthu uja waitenga wampeza James wali ku China amene ndi Chinese James msaone dzina ndi Chinese amene munthu wachi China ndi James uja ndi agent uja akukambirana galimoto ija akugula ya ine komano mgwirizano ukuchitika pakati pa uyu agent ndi James wa ku China ndi waku James akugula agent wanga akaniye kupeza $dollars okwanira ka munjira yake kena kwampasa zochepa James uja azanene kuti ndalama maina ulipasa zakuti koma mnani pasa zochepa momota msumire uyu agent kapeza kuti nkhani ija ndikhuza ine kenako ineno ndibwere kuti bwera ndingopanga seto ukagani tingogwiza tingokambirana ndikupasana ukaziunika bwinobwino sizikupanga sense ndalama imene zayendera ma interest pali maamulo ake amene amayendesera ma interest pali ma fees ena ake mukakhala kambira simene opereka muona kuti ma settlement amene acha Attorney General ndi nzeru zimene akuina kukhala nazo za basic as a principal legal advisor sangapange mistake imeneyo. So there's enough evidence of corruption in that case. We're talking about 54 billion. The Attorney General agrees within 90 days alipira. It's a clear sign of corruption, and because the Attorney General owes a lot of debtors money, and some of the debtors they are owed 5 million, 10 million, Malawi kwacha, ena mwina chabwino 50 million yes alipo. Koma ambiri amakhati masamu tating'ono. Anthu onena kuti anapita ku court for mwina 5 years, 10 years akuyendera milandu. Mukuziwa kale tukamba nkhani yomwe ya corruption of laziness. There was an article that was talking about Susan Namangale's case, 13 years. Justice Potani sanalembe chigamu nkhani ya personal injury. So but anthu amapita kusumira boma ndikuzovuta kale, so it takes time kweze kuti zinthu mpaka azayiwina case ichi, after litigation. Koma mpaka napano pa 10 years akudikira kuti alipidwe. Ndezitheka bwanji 54 billion kumanena kuti boma lipereke in 90 days kumapanga agree ndipo makalata taona olemba kuti aliperekani mwachangu. From what we get right now ndalama sinaperekedwe. Ife Malawi tikuyenera tizuke kuti ndalama isaperekedwe. So ndimafuna kusindika pamenepo kuti corruption imene ikuchitika panopa wayo tukamba za judiciary the heart kumano tisalole kunena kuti tigone kuti atusafa anthu atu akugawana dzikoli. Tikanena kuti akugawana dzikoli what I mean is akugawana chuma cha dziko.
andi chuma chotilibe chuma chimene akugawana nchobwereka kuti takabwereka uko ndakuchigawana ndizokhuza koma ife momwe tikhale basi tifoke tiwena kuti tichitimike ndipo kuonesera kunena kuti zimene zisachitike. Ndimafunanso kunenapo kunena kuti chiyambire ni kufotokoza za anthu. Lawyer wina amene mina ndimamusiya kaye kuti mina tipeze umboni wokwanira ndi Jefferson Kazimpatike. So pakali pano zatuluka zinthu zambiri zimene zili zokwanira zoonera kuti ndi wakuba ameneyi wabera anthu ambiri. Palinso nkhani I think inazikambapo kuti ali kunzuzu amagwirizana ntchito ndipo apanga makesi ambirimbiri nda Justice of Appeal Madisi. But recently live yomaliza ichi inazakambapo za Justice Worship wakujen wakunkhatabe uyu Nyirenda. Ndipo pokamba kwanga anthu ena anazanja koma munthu jande munena kwambiri kuti munanena kuti kantala kakuba. Komano mfundo zimene tamba kuona kesi ndigawaso kesi imene yatuluka kumene kuchoka ku High Court yomwe yapanga yasintha chigamulo chimene anapanga mkulu amene muona nokha. Sindifuna kuyankhula zambiri koma izizi zikuonesa kale kunena kuti anthu amene wandachani kodi ndachinyengo. So winanso ndi amene akuyenera kuti azionedwe kunena kuti akuyuza ndi mmodzi amene akuthandizira maloya kuti maloya amene akuthandizira kuti majaji azitani aziba kapena kuti akuthandizira kuti chinyengo cha ku court chizithamanga. Ndimafunapo kungoyisindika pa nkhani ya ku Industrial Relations Court. So court lili lomwe limakamba milandu ya anthu olemba ndi olembedwa ntchito ndi court yofunikira chifukwa muziko dziko kuti liyende economy imayenda ndi ntchito zosiyanasiyana andi ntchito zosiyanasiyana zimachitika pa anthu olembedwa ntchito ndi olemba ntchito. Ndi for 15 years ndingonena kuti ine chiyambeni kupanga practice law anthu akhala kudikira milandu yawo yosayenda ku court imene amene amayang'anira asoya ndi ani ma deputy awo koma ndi chani kuli chaos. Koma even imene tinayambira kung'amala kapena kuti mati yani kulalata kukwiya kugwada kupempha kutani anthu akuvutika akuluakulu kuti munthu amuchosa ntchito mopanda chifukwa. Koma anthu awachosa ntchito mopanda chifukwa akudziwa zoti ulapite akadandaule ku court palibe imene chitachitike chifukwa makhotio sakuthandiza anthu. But the same court where anthu ena akudikira chigamulo chawo akudikira kuti nkhani yawo ingomvesedwa for 15 for 10 years even amene apasa chilango kuti mwawina kuti zinthu zipeze kuti auza kuti mwina ulandira ndalama izi court lomwe likukanika kupanga zimene for years. Maona kesi ya chani ya anthu ochita bwino achina Patrick yaenda ku court imene athamangira. Mukuona ngati ndi chani mecho ndi chinyengo ka chimecho chinyengo choonekeratu ndi nkhani imene iso ndiitenga bwinobwino ndizakufotokozerani koma ndimafuna kuti ningoponya. Komanso pali Southern Region Water Board kesi imeneyo ndi kesi yofunikira chifukwa ikupereka chisanzo cha kesi ya ngati Salima Sugar Company imene zinayendera whereby our judge amene anali commercial acha zikumveka kuti ayimisa koma ajudicial service sakunenaso ajudicial iso sakunena kuti tichiyambeni nkhani ajudicial sanayankhulepo official like judiciary now has not spoken. They are basically giving us a middle finger. Alibe nafe ntchito judiciary ya Malawi. Nzikamanda ni munthu omvesa chisoni kwa alibe nafe ntchito akamayenda apo ngati munthu wabwino akamakuyankhula ngati munthu wabwino. Koma how do you become a chief justice and have all this chaos ndikukhala chete and nkumalandira salary ma allowance maona nyumba yake ija mina amayikonza kaya 400 million zokuba zokhazoka. You know, how do you spend 400 million pa nyumba ya munthu mmodzi ana akumafa ndi njala 700 children died because of malnutrition in Malawi. You know, we should be angry as Malawians ndikupanga demand accountability. So mangufuna kunena apo mosindika kunena kuti section 12 ya Constitution of Malawi ndi mfundo zikulu zimene gawo limeneli limaonesa kunena kuti amene akugwira ntchito yake ya public ngati judge ka president ka minister ka MP amagwira imeneyi ngati anthu tikumukhulupirira
So judiciary sitikuyikhulupirira ndi anthuwa. Why are they there? But beyond that, kuti sitingapeze kuti judiciary sitikupita ku judiciary, tikuyenabe tizipita konko chifukwa ndi komweko and tikumanena mobwereza kuti kumene kuku ambiri ndi abwino, ochepa mwina ka 20% koma mwina ka 30 chifukwa pakati pande oyipa wayamba kuchulukira. Ka 30% ndi kamene kali koyaluka, kankhwizi, kadyera, kaziphuphu, kazinyengo, ti anthu toyipa tosakonda dziko lawo timene timapanga zinthu kumano chifukwa kuti timathamanga kwambiri, timapanga zambiri, zimaoneka ngati kuti judiciary yonse ndiyoyipa. Koma how come munthu ngati worship Mangwana mukunena kuti mukumufufuza, mukayang'ana press release ya Judicial Service Commission inatchula Mangwana ngati munthu mmodzi amene akufufuzidwa pa nkhani zimene akuziyendesera ku khoti ya ana, koma munthu akamapitabe ku ntchito. What kind of impunity is that? It's basically them giving us a middle finger, telling us and doing palibe chimene mungapange inuyo. So then they should be coming to us to say, there's been underwhelming evidence, and anthu azika mwaona ati Amalawi tisamangowandamizira kuti Amalawi chancha mukupanga create ma system blocking and all that. Koma ndimangofuna kusindika kumapito kwake kunena kuti anthu adzuka mamina, majajiwa apangidwa we impeach them. The ICB kaya kulindani amene akusokoneza mafailo amene nkhani sakuifufuza bwinobwino, they should know kunena kuti ife Amalawi ndifuna tilimbikisane kunena kuti anthu amene wawa alira kuti mpyo chifukwa amagidwa ndipo amangidwa, ndipo Judicial Service Commission ipangidwa. Komanso panopa pali chitimu cha anthu ambiri, pali magrupu ambiri. Lero ndinachedwa ndi 15 minutes ndimacheza ndi anthu amene anakumana paokha kupanga group yoposa anthu 800 imene akupanga ma movement osiyanasiyana, ndipo one of it afuna ayambe kufikira anthu osiyanasiyana m'madera monse, ayenda konsekonse. Ndipo inenso ndimafuna ndiuze mwayi umene kuti amene tili ndikuthekera makampani, kuti makampani amwenye amene aberedwa ndi majaji ndi magistrate, achina magistrate zimene amapanga amwenye mupereke support kwa anthu amene wawo amene afuna ayende dziko lonse la Malawi, madera osiyanasiyana, azipanga ngati timati ma old town hall meetings, azikumana ndi anthu amuzi imeneyo ndikuyankhulana nawo, ma region onse ayenda, anthu amene azipereka apanga research. Mene ndimakumana nawo mmene amandifotokozera zinthu ine kudaba kuti anthu judiciary yakuiziwa chonchi, kumakuuza nkhani iweyo kumaona mmene anthu amabera ma filling station yotchuka tu yakulilongweja ndi imene ijayo, koma pali ma filling station ambiri amene anthu amaba. Ikangolowa lijimu ina imakhala ndi njira yoti ena ake angotchera kuti ife tikufuna katundu awo, muziziwa kunena kuti ena anthu amene mukuona ngati kuti sizikukhuzani nkhanizi, pali ena ake amangokuonani ndi katundu wanuyo ndi magalimoto anuwo kuti okay tikazangolowa mboma kapena tikazangofika apa azakulandani katundu amene muzapita ku khoti lizapanga chinyengo. Nkhani ya ku judiciary ndi nkhani yoopsa kwambiri chifukwa imathesa miyoyo ya anthu, imasokoneza moyo wathu, komanso imalimbikisa chinyengo chimene dziko likakhala kuti is not based on merit and hard work. No one is motivated to work hard, no one is motivated to do things. And then in conclusion I want to say 3 important things. The first important thing is kuti ngati tikulobe ma president and anthu osiyanasiyana kumapanga appoint anthu opanda competence, anthu osatha ntchito, anthu okuti akuwasankhira chifukwa kuti amacheza nawo and achipani chawo loyalist or ndampingo umodzi or they are the same tribe, kapena kuti basi anaphunzira nawo ku skulu, sitingasinthe dzikoli chifukwa chinazo kuti anthu opanda competence sangathese chinyengo, chifukwa kuti iwo amalowaso mwa chinyengo. Munthu onena kuti foundation yake yachoka pa chinyengo sangapeze kuti ndakusandukano njira yothesera chinyengo. Chachiwiri njonera kuti a Judicial Service Commission ndi majaji akuba ndi maloya akuba, achinawaponda kita ndi maloya akuba, and nonsenu mmaziwa, Amalawi nonse mmaziwa, sinkhani iso yonena kuti akamangira wamunena waponda kita kuti wakuba. All of you know that waponda kita and ndi lawyer wa chinyengo. Ndifake ma settlement amene akuchitika mumpeza waponda kita ali menemo, mukapita uku mumpeza waponda kita ali menemo. It's clear, mukaona
wapona kita kuti amfufuze lifestyle ampange lifestyle audit law yake yakuti malamulo ake atiwo amene amapanga iwo onena kunena kuti basi anyway timapanga zibwana. My point is kuti the Judicial Service Commission majaji maloya akuba they are banking on the change of regime ya Malawi Law Society. I criticize Mpaka and his team, and for a good reason, but I criticize them because I know that they have capacity to do something, and so they have been trying to work. What you must know is Kuti Panoba, these people, they are banking on Kuti within 2-3 months, Mpaka is going to leave, and they are already working on bringing in their own president. I mean, many zukhalira kujeni kujani ku ACB aisi ada jonjo anancho Samantha Oja amene amayesesa kuti at least akupangapo kanthu ndikuyesesa kunena kuti mwina zinthu zioneke kuti corruption ikuenda bwanji ku Malawi. Now what they're trying to do is that in 2-3 months, as we're changing as lawyers, tikamasintha leadership panthu ena ake akundiloza koma sangandikwanisa afuna kuti ndisiye ndisakambe bwinobwino mfundo zawo kapena zimene akupanga zimene akukambirana. They want kuti Mpaka akachoka because they are scared of Mpaka because he tries to stick to the law. That's all Mpaka does, and Mpaka ndi lawyer mmodzi amene amaziwa malamulo, so because he knows the law zimavuta kumungomuuza ziwiri zitatu, and so they are banking kuti abwerese munthu wina amene aziona kuti ndi wawo, and within 2-3 months basically the leadership will change. So we should make sure kunena kuti one, within 2-3 months pakhale kuti majaji 4-5 apangidwa impeach komanso akuyankha milandu amangidwa kumene chifukwa umboni ndio ulipo ambiri wa anthu amenewo. Komanso tionesese kunena kuti ngakhale kuti amalawi mavoti Malawi society sitingavote, komano tiyeni tialimbikise maloya amene timacheza nawo kunena kuti they should protect the integrity of the society because it's very critical, and I've said kunena kuti acheze nanu maloya ndikualimbikisa because you do not have as Malawi. I don't want to create a precedent yonena kuti ngati Malawi mukhoza kukhala ndi interference ifenso maloya timayenera kukhala independent in how we do our things. Kumano my ideas anu, my views anu are very important. Then mukhale pay attention, open your eyes. Chomalizira chimene mafuna onena nchonena kunena kuti mukaona zosiyana zimene zizichitika muziwe kunena kuti there are so many powers behind both negative and positive. So if also tupanga create network kumaso tupanga create the same force ngati imene tayiona ifa zinthu tazisuzumira taona okay military yawo ichoncheti asilikali wawo ndoterete then afeso takhala tikupanga build military yathu kuti kodi zinthu zimene zithana nazo bwanji. Komano muziwe kunena kuti anthu awa agwidwa and mpata umene uli apapawo tikuyenera kuti tisausiye, so tisalole kuti nkhani ipange. Chimene chimandidabwisa nchonena kuti Monday anthu akupita mu street afuna akapange mademo, ine singanene kuti anthu apite kapena asapite. Malawians have got their own right, and I just wanted to indicate the tribalistic approach to politics that we have seen. Kumenyedwa kwa anthu kulilongwe kapena kuopsezedwa ndi zikwanje, it's basically politics of tribalism. Kuti kuno president ndi wache ndi nchewa ndesi mungapange kuno, and zomwe zinachitika kulilongwe kuja president, ministers, IMCB wose they were part of it. Sangakuuze nonena kuti anthu amateteza ma stores awo ndi ma business awo. Ma business awo kulilongwe abwera chaka chino 2020 kunalibe ma business kulilongwe, so the government is part of that. It was state sponsored violence. Komano zimene zisu zinachitika ku Blantyre pamene amayaya ndi anzawo amayenda akuteteza kapena kuti akunena kuti chene answer atani kodi atule udindo wow. What I'm saying is kunena kuti and amayaya anakhapidwa,
and it was because ena ake amafira kuti Blantyre kuno anthu sangapange amademo akukhuza boma kapena osokoneza kapena amene akususana ndi mmene boma la chaka chino likupanga and boma la nthawi inoyo lonena kuti ndilaku ku southern region. Anthu ifeyo amalawi chomaliziratu chimene ndikunenachi tikupitirizabe kupanga politics of tribalism, tikupangabe tikusankhana mitundu koma mitundu yo timayiona akakhala kuti zikutipanga affect ife, timayiona kuti this is tribalistic when it affects us. When it doesn't affect us, when it benefits us, we just find kuti anthu akutetezatu katundu wawo chan then mangofuna kuti ndisindike ndi pamenepo. Ndipo ku judiciary kuli corruption yopasana ndalamayi, kuli corruption ya mitundu, kuli corruption ya political power imene ili yamphamvu kwambiri, imene imakhazikika chipani chilichonse chimayuza political power yawo to manipulate the justice system. And then yomalizira kuli yo ya ku church ndiyo siyana. So pali ma levels and layers and phases of corruption imene tikupangana kudila nawo. Akuluakulu nanena kuti in the next 5 days or 6 days I'll be away, ndikuyenera kuti ndipite mu field ndikuti ndipange research pa nkhani ya nawo ya maphunziro anga amene ndikupanga. Maphunziro amene ndi azaka zambirimbiri koma amafunika ndikhale ndi foundation yabwino. Ndipitizani kundipempherera, inenso ndikupemphererani. Nkhondoyi ndi atonse anthu tiyeni tiyambe kuyankhula timasuki kodi majaji mumaopa chani, kodi simesa kodi majaji amuna ayikapo ndi normal. So you can see kunena kuti all the political parties have not spoken against corruption in the judiciary. Akambapo pa zinthu zina zachitika za corruption na judiciary zayamba. Why? Because they are beneficiaries of a corrupt judiciary. Lamangodikira nthawi yawo. Of course by the president amene sindimutchula because know that kuma apangapo criticize judiciary, but iyi ni ntchito yonena kuti wina aliyense. So I want Malawians of all political parties, this is an important conclusion I want to make. Nkhani yomenyera ufulu wothana kapena nkhani yomenyera kupanga nkhondo yothana ndi katangale waku judiciary waku makhoti ndiya wina aliyense wa MCP, wa DPP, wa UTM, wa Mbakuwaku, wa chani kaya wa chanchani kaya ndi wa mpingo wanji kaya ndi umapemphera motani, wina aliyense, even those people amene amakhulupirira kuti they follow goodness and not any other religion. Nkhani yomenya chilango zimene zizo kuti anthu asiye zomaba ku judiciary komanso zomasokoneza nkhani kuyipitisa kuyikhotesa ndi awina aliyense. Tiyeni tisatope, palibe kutopa, tiyeni tichilimike, tiyeni tizipemphererana komanso tiyeni tizigwira ntchito pa ground. Osamangoyankhula kamene manguti akumadikirira lero ndi anatere tikamaliza live aliyense azikhala pansi ndikuganiza unaona kuti apangapo chani pa nkhani imeneyo. Otherwise, I would like to thank you all for being present. I don't take your presence for granted. And let's continue this fight. Let us pray in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Lord, we thank you for your love. We thank you for the power that you have given us. We thank you for the wisdom and the ideas that you have given us that we're going to take forward. And we're going to change Malawi, not only for ourselves, but for our children and our children's children. In Jesus' name we pray. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Thank you. God bless you. Have a good night. Bye-bye.